Là, on a entendu juste avant, tu me dis laisse-le moi, tu vois. Franchement, là, quand je t'ai vu là, franchement, quand je t'ai vu là, j'ai failli exploser de rire, mais je me suis dit, c'est pas RP, tu vois. Mais j'ai failli exploser de rire. Ah, voilà. Franchement, j'ai failli exploser de rire. Parce qu'en plus, je me suis dit, mais non, il est pas mort quand même. Enfin, il est pas KO quand même. Ah, non. Là, cette scène, et là, je le tue, je te regarde, et après, je regarde là-bas, il y a Percé qui arrive. J'avais peur que tu bugs et que tu glisses et tout. Voilà, elle est mieux là. Après, je récupère la peau, bien sûr, hein, parce que bon. J'aimais bien ces claques. Ah, elle l'a super bien fait quand même. Non, c'était cool, c'était cool. Ah, franchement, ça a bien animé la fin de soirée. Parce que j'avoue que je me suis connecté tard. Parce qu'avant, j'ai fait du Hollow Knight et tout. Donc, je suis arrivé tard sur le serveur. Les gens que j'ai vus, c'était à Blackwater. Bon, ça gueulait machin. Si on a fait un tour franchement, on a fait une manif, elle était trop marrante. Et surtout, on y a été à 10 sur un bateau. Et ça, franchement, ça a été des barres de rire. À 10 sur un bateau, là. On a traversé de Blackwater jusqu'au port de Saint-Denis. Ouais, on était 9 ou 10, un truc comme ça. C'était bien le bordel. Ah bah, tu verras sur la VOD. On est arrivé à genre 15 devant la mairie, enfin devant le gouvernement là-bas. Avec des torches et des lampes là. À crier on en a gros, on en a gros. Il y a des Asiates de la rue à côté du cabinet là qui nous ont rejoints juste pour foutre la merde. Ils racontaient n'importe quoi. Et du coup, on était plein. Draxal, merci pour le follow. Franchement, on était plein, c'était drôle. Ça me faisait. Franchement, je suis venu juste pour voir ce que ça faisait. Tu vois, juste pour voir la scène en vrai. J'avais la flemme de manifester. Et c'était bien sympa. 6162 here. Merci pour le follow. Enfin voilà, bah écoutez, petite soirée sympa, du Hollow Knight, du Red Dead, on a vu des gens qu'on aime bien, on a fait des